Soo freit mie, daut hia soo väle sent jekomen, daut daut Hus fein voll es. Un wie haben aul waut metjekjräajen, waut wie met no Hus nämen un aunwenjen. Ekj jleew, wie haben aule aul een Säajen jehaut. Un mien Jebäd un Velangen es, waut ekj hia woa metdeelen ut mien Läwen, daut et uk kaun fa junt een Säajen sennen. Ekj well to Gott siene Ea een bät metdeelen, waut de Herr fa mie jedonen haft, woo hee een gaunz vebroaknet, oppjemestet Läwen one Hopninj neem un daut gaunz veendat haft, woo ekj nu kaun en Frieheit läwen un een Läwen, waut werkjlich scheen jeit, en enje Jemeenschoft met Gott toop. Un ekj jleich daut, waut Anna ieescht aul säd, daut see eene Dochta wia vom aulahechsten Kjennich, daut es de gaunz baste Plauz, wua wie kjennen sennen, wan wie onse Identität en Christus finjen un wie weeten, daut hee ons Voda es. Soo, ekj woa waut ut miene Vegangenheit räden. Un ekj hab nich eene sea schmocke Vegangenheit. Doa sent Dinja, äwa waut ekj mie sea schämen doo. Oba ekj sie sea dankboa, daut Gott een Gott es von tweede Jeläajenheiten. Nich bloos tweede Jeläajenheiten, hee jeft ons soo väl Jeläajenheiten, aus wie jemols woaren brucken. Un dan, woo foaken wie ons soo aus een veloarna Sän bie de Schwien finjen doonen, emma wada es de Voda reed, met opne Oarms ons trigj to nämen. Soo, ekj woss opp en een relijeeset Hus. Jieda Sindachsmorjes wudd wie emma enne Kjoakj sennen. Soo von gaunz kjlien aun wia ekj enne Sindachschool un ekj lieed von Jesus un ekj haud eene Leew fa am. Ekj jleicht uk sea, enne Bibel to läsen un to bäden. Oba daut dieed gaunz, bat ekj ieescht 12 wia, bat mie daut entlich kloa worden deed, waut daut opp sikj haud, jerat to woaren. Un ekj neem dan Jesus aun un onjefäa 2 Joa lota wort ekj dan opp mienen Gloowen jedeept. Oba wie weeten aule, wie haben een Fient fa onse Seel. Un wie weeten, de Soton, dee es nich jekomen toom Läwen jäwen, hee es krakjt daut Jäajendeel. Hee es bloos jekomen toom stälen un sien Läwen wajchtonämen. Un besonda wan wie väl Weedoag met ons metdroagen doonen, ooda, ekj weet nich, waut opp Dietsch wudd sajen, unmet needs, ooda Noot haben, ooda irjentwaut, waut nich jestellt woat, es en ons Läwen, dan sent wie sea leicht fa dän Diewel, daut hee ons kaun aunjriepen. Un bie mie, ekj wia meist 5 Joa oolt, aus miene kjliene heele Welt soo to sajen toopbräakjen deed, aus ekj mienen Papa velieren deed. Ekj wia een Daddy's Girl. Soo, wua emma Papa wia, daut es wua ekj wudd sennen. Un ekj hab noch mearere Memories, waut mie sea enj em Hoat sent, waut ekj met am hab erläft. Un aus hee wajch wia, daut wia soo aus miene Sechaheit wia wajchjenomen, like mien Grunt unja mie wia wajchjenomen. Un foaken denkj wie soo aun, wie denkjen aun de Wätfrues, waut äaren Maun veloaren haben. Oba wie denkjen foaken nich aun, waut et aun de kjliene Kjinja doonen deit. Like, Kjinja kjennen foaken nich bewiesen, waut aun an väagonen deit. Oba daut es fa een Kjint, ekj jleew, krakjt soo schwoa aus fa de Fru, waut äaren Maun haft veloaren. Besonda wan daut Kjint es enj jewast met daut Elrenpoat. Nodäm aus Papa ieescht wajch wia, miene Mama, see must schaufen, toom daut see vedeenen kunn, daut wie to läwen hauden. Un see haud dan kjeenmol nich werkjlich Tiet. Soo ekj woss opp, ekj feeld mie soo aus wan ekj eene Laust wia, aus wan ekj nich jewult wia, onjeleeft wia, un ekj jleewd emma, ekj wia een schlajchtet Kjint. Ekj haud soon sea deepet Velangen, ekj wull aunjenomen sennen, jeleeft sennen un eefach bloos een goodet Kjint sennen. Ekj hab soo sea foaken Gott jebäden, jeprachat, hee sull moaken, daut ekj wudd een bätret Kjint sennen kjennen, because ekj docht, wan ekj wudd bäta sennen, dan wudd ekj wieedich sennen, jeleeft un aunjenomen to sennen. Un soo es dit, wia ekj sea leicht vesocht, daut hee mie aunjriepen kunn. Soo ekj jleich sea to läsen un ekj wudd von eene Library, waut dicht bie ons Hus wia, emma Bieekja rutnämen toom läsen. Soo daut wia rom 14 ooda 16, ekj weet nich krakjt daut jeneiwe Ella. Oba emma han ekj een Dach, ekj wia wada doa bie de Library un doa mank de Bieekja fa de Teenagers wia een Buak, waut doa kjeenmol nich haud sult sennen. Äwahaupt nich haud daut Buak sult een christeljet Buak heeten. Soo daut Buak, daut wia fa befriede Frues jeschräwen. Un daut haundelt sikj soo, wan de Mana de Frues nich jäwen doonen, waut an fälen deit, woo see sikj selfst kjennen seksuell befrädjen. Un soo aus wie aule weeten doonen, Teenagers sent sea nieschierich. Soo ekj funk daut ut un ekj wort fuaz jebungen. Un ekj wort en, daut wia een Dinkj, met waut ekj kunn miene Weedoag fa een kort Stootje betäuben. Je mea Dinja en mien Läwen passieeden, waut schwoa wieren, emma je deepa rod ekj doa nenn. Dan miene Jugendjoaren, ekj sull sajen, von 17 bat 25 rom, daut wieren de spannendste Joaren ut mien Läwen. Ekj wia eene Tiet väl krank. Ekj hab von Kjint aun Lungentrubbels jehaut, waut Gott sei Dank nu unja Kontroll sent. Ekj kaun normalet Läwen läwen. Oba dan, ekj feeld mie emma soo aus wan ekj een bät een Outcast wia enne Jugend. Ekj kunn nich metmoaken, waut see deeden, soo aus wan see wudden Sport spälen, wan see wudden Boajch klautren ooda rom Bonfire sitten un sinjen. Ekj kunn nich Poat doavon sennen. Un fa Joaren wia ekj uk nich, kunn ekj nich mol sinjen. Doawäajen. Un ekj wort väl utjelacht un jebullied. Un daut muak mie bloos noch mea mien Selfstwieet feelen, aus wan ekj nuscht nich wia. Dan en dise Joaren jrod wia et jiedatmol, daut ekj em Hospital wia. Bloos wan ekj mie vekjillen deed, daut wort sea leicht to eene Lungenentzündung ooda Bronchitis. Un een von dise Mol, aus ekj em Hospital wia, haud ekj een, ekj weet nich, wan ekj daut opp Dietsch saj, oba near death experience. Ekj wia gaunz dicht bie mien Doot un ekj feeld, aus mien Kjarpa mie veloten deed. Un dan haud ekj de Chance, like, Poat von mie, daut wull eefach bloos mol frie sennen von aule Lieden, frie von aul de Kjamfen, oba Poat von mie wist, ekj sie nich reed toom stoawen. Ekj haud noch Sind en mien Hoat, un dit kunn ekj nich ver Gott komen. Ekj haud Angst, ekj wudd en de Hal sennen wäajen daut, waut ekj deed. Un nodäm, ekj hab fa Joaren, waut ekj jekjamft hab met sea schlajchte Dreem un Flashbacks. Soo, doano wudd ekj dan oppwaken, un daut wia soo, aus ekj wia noch krakjt en dän Moment dan, un daut wia sea, sea schwoa. Un met aul dit, ekj wist mie doa bloos nich mea met. Un dan wia et nich mea jenuach, like, bloos mie selfst befriedjen wia nich mea jenuach, miene Weedoag to betäuben. Soo funk ekj aun, Nervenpellen noch auntonämen. Un to dee Tiet wia ekj een Orjelspäla en de Kjoakj. Un ekj weet noch, woo bedopt ekj west Sindach wia. Ekj kjeem en de Kjoakj nenn un wia fa mie aules veschwommen. Un ekj weet äwahaupt noch nich vondoag dän Dach, woo ekj äwahaupt haud kunt eene rajchte Noot spälen. Wiels ekj wist, daut wia bloos Gott siene Jnod en mien Läwen. Un to dee Tiet, ekj läwd en stendje Angst, Hopninjsloosichkjeit, un ekj hab väl nojedocht äwa Doot un äwa mie selfst uk daut Läwen nämen. Daut wia ieescht bie een Punkt kjeem, daut ekj daut bloos nich mea wieda droagen kunn. Dan entschloot ekj mie, de Kjoakj, wua ekj oppjewossen wia, to veloten un no eene aundre to gonen. Ekj docht soo, wan ekj wudd met niee Menschen toop sennen un niee Omjäajent sennen, daut wudd mie entlich mol halpen to vejäten aules, waut doa passieet wia, un daut ekj wada kunn een normal Läwen läwen. Oba ekj kaun junt bloos een Dinkj sajen, wan wie nich met onse Weedoag un ons Trauma dealen doonen, wie bloos proowen to unjadrekjen un to betäuben un daut no hinjen to schuwen, ea ooda lota, dan kjemt daut äwa däl un wie motten doamet dealen. Soo, dise Kjoakj, wua ekj dan wia, wia ekj sea involved met aules, waut met Musikj to doonen haud. Ekj wia Music Director doa. Un miene Oppgowen, dee wieren von Piano spälen, fa sinjen, bat aul de Leeda, aul de Musikj plonen un aul de Chorgruppen leiden. Soo, mie jinkj dise Oabeit sea scheen. Wan dee, waut mie kjanen, see weeten, daut mien Passion es Musikj. Ekj jleich sea Musikj. Un dan jinkj et goot fa de ieeschte Tiet, oba dan passieed waut. Un met Dinja, waut mie jesajcht worden, daut brukt de Diewel wada jäajen mie. Un ekj funk mie aun, daut wada auntotwieweln. Daut es met mie nuscht, ekj kaun nuscht. Un ekj jeef opp, waut mie de gaunz jratste Passion en mien Läwen wia. Ekj schmeet Musikj gaunz to Sied. Ekj hab opp dän Punkt aul 16 Joa Lessons jejäft un von gaunz Teenage-Joaren en de Kjoakj en veschiedne Areas en Musikj metjeoabeit. Oba ekj jeef et nu aula opp. Ekj vekoft miene Instrumenten, ekj hilt bloos mien Piano, oba daut wia bloos, wiels ekj wull daut aus een Schmuckstekj hoolen, aus een Decoration. Oba ekj haud nich väl, om ekj dän jemols wada wudd aunschieren. Ekj funk dan aun een Business, Cookie Dream Creations. Soo, ekj jleew, hia sent mearere von junt, waut doamet bekaunt sent. Un ekj sie uk dankboa fa aul dee, waut mie en dee Tiet unjastett haben, aus ekj daut Business haud. Oba bloos daut jie een Dinkj weeten, daut wia kjeenmol nich mien Talent. Mie wort emma jesajcht, daut daut wia mien Talent, oba werkjlich, daut brocht mie kjeene Erfellunk, nich? Wiels daut wia nich daut Dinkj, fa waut ekj jemoakt wia, fa waut Gott mie jeplont haud. Soo, ekj deed dit Business fa 3 Joa onjefäa aun. Un wäajen Decorated Cookies mea bloos een Dinkj es fa de Heljedoag, un nich daut gaunze Joa derch Heljedoag sent, kjeem opp aul dit Schwoare, waut ekj aul derchjinkj, daut ekj noch gaunz bankrupt wort un gaunz opp Null komen deed. Un dan deed daut Läwen bloos noch bosja, waut daut rauf spiraling deed. Waut ekj soo opp Enjlisch wudd sajen, I hit rock bottom. Ekj sach kjeene Hopninj nich mea en mien Läwen, ekj sach kjeen Wajch mea ut. De eensje Wajch wia noch Selfstmoord begonen. Un ekj hab jiedatmol jedocht, wan ekj de Linjen Korridor foaren deed, bloos rauf foaren un aundre Lien nenn, noch endlich mol aula een Enj. Oba krakjt en dise Tiet, doa muak ekj dän Change un ekj kjeem no Lebenswasser. Un Gott haud aules fa eene Uasoak. Soo, dän ieeschten Sindach, aus ekj aul hia wia, dan wort bekaunt jemoakt, doa worden seelische Heilungsklaussen, waut de Wäakj wudden aunfangen. Un Gott räd sea stoakj to mie, oba no, ne niee Kjoakj, ekj sie dän ieeschten Sindach hia. Ekj deed nich oppsajen. Oba Gott bleef bie mie aunschieren, waut ekj mie dan oppsajen deed. Un ekj jinkj de Klaussen derch, oba wiels ekj en soon deepen, soo to sajen, soo deep jefollen wia, de Klaussen derchgonen, daut mie uk bloos miene Uagen op, daut ekj eene sea groote Noot haud, daut mie sea needich Help fäld, oba mie fäld irjentwäa, wäa mie hia wudd derchleiden. Soo, daut Läwen jinkj bloos wieda en Diestanis un ekj bäd emma iernstlicha to Gott: Lot mie nich en miene Sind stoawen. Ekj well frie woaren von de Jebungenheit. Un ekj well soo enj met die sennen, aus ekj wia no miene Bekjierunk. Un ekj weet gaunz jeneiw, Gott es daut, waut daut soo leiden deed. Dan kjeem Edward Giesbrecht von Bolivien hia aun. Un hee räd von, woo Gott am haud frie jesat. Un daut schieep mien Hoat aul sea aun. Dan kort Stootje no däm, dan kjeem Bob Fife hia aun. No Lebenswasser, hee deed uk sien Testimony Sharing. Un hee räd von seksuelle Reinheit. Un daut wia disen Owes, aus Gott to mie räden deed. Un mie sea stoakj aunschieren deed, daut es vondoag ooda daut es kjeenmol nich. Soo, no dän Owent, dan roopt ekj aul mien Moot toop. Un ekj fruach eene Persoon, aus ekj met äa räden kunn. Un vetald äa aules, waut doa aungonen deed, met waut ekj kjamfen deed. En secret. Un dise Persoon, daut wia de Enjel, fa waut ekj Gott fa eene lange Tiet jebät haud. Ekj bäd am emma, eene Persoon, waut mie wudd kjennen derchhalpen. Un krakjt soo aus Jesus wia dise Persoon fa mie. See deed mie nich rechten, see vedaumt mie nich. Oba see wees mie Leew. Un see jeef jenuach om mie rom, to mie derch dise diestre Tiet derchleiden un mie to halpen. Soo, see hilt mie veauntwuatlich. See bäd fa mie un kjamft aun miene Sied. Un ekj wudd junt wellen sajen, daut Sieg kjemt äwa Nacht, like, daut es een leichtet Dinkj, oba daut es nich soo. Soo, daut dieet siene Tiet, no däm sie ekj noch eenjemol jefollen. Oba ekj lia, daut daut rajchte Dinkj es, nich aun de Ieed lijen bliewen. Wie stonen bloos fuaz opp un dan go wie wieda un wie kjamfen un wie gonen verwoats. Krakjt soo aus een kjlienet Kjint, wan et lieren deit gonen. Soo, daut woat nich fuaz vom ieeschten Dach aun oppstonen un dan jeit daut. Daut felt eenjemol noch. Oba et blift nich aun de Ieed, et steit opp un daut jeit verwoats. Un en dise Tiet uk, waut ekj dan schaufen deed, un met aul dit Trauma, aul dee Weedoag, waut ekj ut miene Vegangenheit deed metnämen, ekj schauft doamet un kjrieech Heelunk fa miene Seel. Un bloos dan, aus ekj ieescht Heelunk fa miene Seel jekjräajen haud, wort ekj gaunz frie von de Jebungenheit. Un ekj sie soo sea dankboa. Mien Läwen haft sikj gaunz, gaunz jeendat. Ekj läw nu een Läwen en enje Jemeenschoft met Gott. Ekj sie frie von Jebungenheit, frie von de Weedoag von de Vegangenheit. Un mie jeit daut Läwen werkjlich scheen. Un noch een grootet Poat es, ekj hab Musikj wada oppjenomen. Soo, ekj vekoft mien Cookie Business un ekj sie wada voll en Musikj, daut waut Gott fa mie jeplont haft. Un ekj well bloos vondoag to die räden. Wan du hia vondoag best un du sajchst, weetst du, von waut ekj jerät hab, daut hieet sikj krakjt no mie. Veleicht deist du uk met irjent eene Jebungenheit kjamfen ooda met Depression, soo aus et bie mie wia, aus ekj väle Joaren en Diestanis un Hopninjsloosichkjeit jeläft hab. Soo aus Anna ieescht aul een bät erwähnen deed. Jebungenheit kaun en soo väl veschiedne Formen sennen. Daut brukt nich sennen, waut et fa mie wia. Daut kaun sennen Nervenpell, daut kaun sennen Alkohol, daut kaun sennen sikj schnieden. Daut kaun uk Dinja sennen, waut wie nich mol wudden leicht aun denkjen, daut et Jebungenheiten sent. Toom Biespel Shopping un Jelt vebruken. Wesse Menschen bruken daut toom äare Weedoag betäuben. Aundre schaufen too sea. Ooda en däm, daut wie bloos äwa aundre schlajcht räden doonen un dee rechten doonen. Soo waut emma wie bruken doonen toom onse Weedoag betäuben un een kjlien bät moaken, daut wie von dee vejäten doonen, sent Dinja, waut de Teufel bruken deit, toom ons jebungen moaken. Un ekj well bloos, daut jie weeten, doa es Hopninj. Waut Gott haft fa mie jedonen, daut kaun hee fa junt uk doonen un hee well daut uk fa junt doonen. Soo, de ieeschte Staup, om frie to woaren, wan wie eene Jebungenheit haben, es, daut entoseenen, daut wie en Trubbel haben. Un daut wie selfst nich stoakj jenuach sent, doa rut to komen. De näakjste Staup es, finj eene Persoon, wäm jie vetruen doonen, rät met dee. Vetalt dee, waut en jun Läwen aunjeit, un froacht dee, junt veauntwuatlich to hoolen. Nuscht deit dän Soton siene Macht ea wajchnämen, aus wan wie daut aum Licht brinjen doonen, met waut wie kjamfen doonen. Wäajen soo lang aus wie et em Stellen doonen un kjeena doa om weeten deit, haft de Teufel eene groote Macht äwa ons. Dan een wichtjet Dinkj es, wan wie frie woaren doonen, ooda wellen frie woaren von de Jebungenheit, daut es sea wichtich, daut wie haundlen doonen met de Weedoag un aul de Dinja, waut en ons Läwen ea jewast sent. Et es nich een leichtet Dinkj, oba daut es de eensje Wajch, woo wie kjennen gaunz frie woaren. Un hoolt em Denkj, like, de Sieg, dee kjemt nich äwa Nacht. Soo daut es normal, wan wie noch eenjemol faulen woaren no däm. Waut wichtich es, daut wie nich oppjäwen doonen, daut wie bloos fuaz wada oppstonen un verwoats kjamfen doonen. Un sea wichtich es uk, daut wie väl Tiet met Gott vebrinjen doonen. Daut es emma wichtich, daut wie väl met Gott to doonen haben, oba besonda en soone Tiet, wan wie vesieekjen frie to woaren von waut, es daut besonda wichtich, daut wie onse Jedanken voll hoolen von Jeistlichet. Soo fa mie en dee Tiet, ekj haud emma irjent waut em Hinjagrunt spälen. Either K-Love Radio ooda Family Life Radio. Ekj wudd irjent waut em Hinjagrunt spälen haben, daut et mie wudd derch dän Dach äwa jefokust hoolen aun Gott un aun siene Leew fa mie. Un een Dinkj, waut mie sea, sea jeholpen haft, daut sent jrods dise Breew, waut jie aula en june Luschen een benn haben. Ekj sie leewjevoll met soone Love Letters. Ekj funk äwa dän aun, äwa Internet mie noch väle toop to sieekjen. Un äwa dän uk funk ekj aun, mie eefach Schreftstäden ut de Bibel, like gaunze Kapitels ooda bloos jewesse Varschen to nämen. Un dee soo dol to schriewen, aus wan Gott to mie perseenlich rät. Kortet Biespel, daut es de Varsch en Petrus, waut doa sajen deit: "Schmiet diene Laust opp mie un ekj woa fa die sorjen." Soo ekj wudd dan utschriewen aus: "Mien leewet Kjint, doo aul diene Lausten opp mie schmieten, wäajen ekj sorj fa die." Un daut muak miene Uagen op, daut ekj gaunz aundasch aun de Bibel naunkjikjen deed. Ekj haud foaken jehieet, oh jo, daut Menschen säden, de Bibel es een Leewbreef aun ons jeschräwen. Oba ekj kjikj mea bloos nu naun aus een Buak met Jesazen un Jeschichten. Oba derch dit, daut ekj aunfunk, aules waut ons en de Bibel jeschräwen es, daut fa mie perseenlich to nämen, wort ekj en, wäa Gott uk werkjlich es. Un ekj lieed, daut ekj eene gaunz orrajchte Oppfotunk von Gott haud. Ekj kjikj aun Gott naun aus een sea strenja Voda, waut bloos emma reed es, wan eena eemol fälen deit, bloos fuaz to strofen un opptojäwen aun eenem. Oba ekj sie enjeworden, hee es krakjt daut Jäajendeel. Hee es voll von Leew. Hee vejeft ons emma wada. Un dan, woo foaken wie aufwaundren von am. Un dan, woo foaken wie ons bie de Schwien wada finjen doonen. Emma wada es hee met opne Oarms reed, ons trigj to kjrieen. Un ekj wensch, ekj kunn junt sajen, daut derch dit frie woaren, nu es daut Läwen one Trubbels, oba et es nich soo, doa sent uk noch emma schwoare Doag. Oba daut Goode es, wan wie en enjet Vehältnis met Gott stonen doonen, wie sent kjeenmol nich auleen. Un besonda, waut ekj jelieet hab, dit enje Vehältnis met am to haben aus met een Voda, daut haft een grooten Unjascheet jemoakt. Soo, nu, wan ekj noch mol een schwoaren Dach hab, un mie nich de Wieed komen to bäden, ekj bruck nich mol onbedinjt de Wieed haben. Ekj well bloos sajen: "Papa ooda Daddy, du weetst." Un daut es eene groote, groote Macht doahinja, wan wie soon enjet Vehältnis met Gott haben. Un ekj mucht junt bloos Moot toospräakjen vondoag. Wie sent aus Jebädsteam, sent wie vondoag enne Mieed, waut reed sent met junt to räden un met junt to bäden, wan et fälen deit. Soo, wan du hia vondoag best un du denkjst: "Okay, hia sent noch Dinja en mien Läwen, wua ekj noch jebungen sie, von waut ekj wudd sellen frie woaren", dan bliew nich stell, räd met wäm. Un ekj weet krakjt, waut du nu denkjen deist. Ekj schäm mie väl to sea, daut aun daut Licht to brinjen, waut ekj jedonen hab. Ekj wia uk doa. Oba ekj hab jelieet, de jratste Schaund es, wan wie bloos stell sent un wieda läwen en ons veloarnen, diestren, hopninjsloosen Toostaunt. Daut es eene väl jratre Schaund, aus wan wie aundre no Help froagen un kjennen doavon frie woaren. Soo, ekj mucht noch toom Schluss noch met junt bäden. Voda, ekj dank die fa disen Dach, waut du ons hast jejäft, daut wie kjennen hia dise Frueskonferenz haben. Herr, ekj dank die un low un pries die, daut du hast mien Läwen soo gaunz veendat. Un Herr, ekj weet, waut du fa mie jedonen hast, daut woascht du uk fa aundre doonen. Wan hia vondoag Persoonen sent, waut noch en Diestanis, en Hopninjsloosichkjeit ooda en Jebungenheit läwen doonen, schia an, daut see vondoag hia nich woaren veloten un daut see woaren friejesat sennen. Herr, die traft aule Ea un ekj befäl die dän wiedren Dach aun.